Sekolah Minggu 29 Juni dan 6 Juli 2025, agar guru sekolah minggu hadir mengikuti sermon on. Partonggoan rumah tangga. Sektor sada, ai ma na manjabui keluarga Inang Nurmala Simbolon, alamat GKPS Cililitan lantai sada. Na martugas koli dong do bani warta sektor-sektor tene. Sektor dua, keluarga Sintua Tumbor Simarmata boru Sipayung, alamat Perum Royal Resident, Blok B6, nomor 10, Cakung, Jakarta Timur, waktu 19 WIB. Sektor tolu, keluarga Sintua Jaya Simarmata boru Purba, alamat Bumi Nusantara Setu, nomor 40, Kelurahan Ciledug, Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Sektor opat, keluarga Sintua Ardiaman Saragih Inang boru Sipayung, ibaen i GKPS Cililitan lantai dua. Sektor lima, keluarga Sintua Malanton Sitio, ibaen i GKPS Cililitan lantai tolu. Sektor onom, keluarga Effendi M. Sinaga Inang boru Purba, alamat Aula Perikanan Jambore Pramuka Cibubur. Jadi hubanta na sihol padaskon mambere banggal ni uhurni hu kuria, seksi-seksi termasuk banggal ni uhur sanggah pesta seksi-seksi pembangunan, diakonia, sosial, persembahan, perpuluhan, atap pe bulanan, sonai homa bani pos-pos na legan, boi do itransfer hita hu rekening ni kurianta Bank Mandiri, nomor rekeningni dong do bani warta i sektorta bei tene. Ai ma tingting na dob masa pakon sihol sipamasaon i tongah-tongah ni kurianta, ase sada hita ibagas tonggo. Tarima kasih ma Bamu, Ham Bapa nami na i surga. Malas tumang uhur nami Tuhan, ibere Ham kesempatan hubannami kuriaMu GKPS Cililitan on. Boi hanami marhasadaon ison Tuhan mangolobkon pasu-pasu na dob ibere Ham hu tongah-tongah nami. Tarlobih ma ai Tuhan hasehaton hasorgiton, sonai homa age buah-buah ni horja nami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, iondoskon hanami homa Tuhan, sonai homa rencana ni GKPS Cililitan on, sonai age resort Cililitan on. Ai ma na laho mangadahon pembinaan hubani majelis. Ase ganup ma tongon hanami taronjar Tuhan, laho mamparayakkon in, halani in untuk mangajari hanami juak-juakMu, ase boi tongon Tuhan, boi ibaen hanami na lebih terbaik untuk melayani hu Bamu bani jemaat nami. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa Tuhan age hubani na marpusok ni uhur, ai ma tinading ni inang boru Simamora. Ase tongtong iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, ase bere Ham homa hubani sidea apoh-apoh na tarsulur, ase boi tongon Tuhan, sidea pe podas tarapoh. In ma sura-sura nami hu lobeiMu Tuhan, ronsi sonai satongkin nari Bapa, na sihol jaloon nami do parjamuan kudus, ase papansing Ham tongon uhur pakon pingkiran nami, ase boi tongon Tuhan pansing hanami i lobei-lobeiMu, in ma na laho manjalo pardingatan nami hu Bamu. On ma tonggo nami Tuhan, ipadas hanami marhitei-hitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Na laho manjalo hata ni Naibata hita, ai ma ambilan na pinadas ni Bapa Pendeta Dedi Roni Purba. Ase pasirsir hita uhur pakon pingkiranta, marhitei mandoding hita Humbani Haleluya 490 bait 1 pakon bait 2. Damei ni Naibata na mangatasi haganupan hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Dear Bapa Inang hita ganupan, age na maposo, ambilan banta sadari on barita malas ni uhur, hata ni Tuhanta tarsurat ma i humbani Jesaya bindu 61, ipungka ma i humbani ayat na parlobei das hubani ayat na pasiahkon. Ibasahon hanami bani terjemahan lama tene. Jesaya bindu 61 ayat 1 das hubani ayat 9. On ma barita malas ni uhur hubanta. Ambilan na madear pasal hatuahon na sihol roh. Tonduy ni Tuhan Jahowa do na sogop bangku, ai domma iminaki Jahowa ahu, laho mangambilankon ambilan na madear bani halak na madoyuk. Isuruh do ahu pauliulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, ampa paharhar ni gari bani halak na tarsangkut. Laho maningtingkon tahun idop ni uhur ni Jahowa, idop ni uhur humbani Jahowa, ampa ari pambalason ni Naibatanta, laho mangapoh sagala na marpusok ni uhur i Sion. Mamberehon bani sidea sortali gantih ni abuan, minak malas ni uhur gantih ni hiou pusok ni uhur, doding puji-pujian gantih ni tonduy na horu, ase targoran sidea hayu hapintoron, na sinuan ni Jahowa bahen puji-pujian Bani. Paulionni do na dob pinarseda, pabayonni sidea do huta-huta na dob mareong, na dob tarulang marsundut-sundut. Halak na legan do jongjong-jongjong marmahan i hulanan nima, anjaha bangsa na legan gabe parhorja i juma nima ampa i pohon anggur nima. Tapi anggo hanima goranon do malim ni Jahowa, siparugas bani Naibatanta do hatahononkon hanima. Habayakon ni sipajubegu-begu do panganon nima, anjaha sangapon ni sidea solukkonon nima. Gantih ni habadoran nima, jaloon nima do parbagianan ni sidua lompit i tanoh nima. Gantih ni hahirion nima, jaloon nima do malas ni uhur sisadokah ni dokahni. Ai Ahu do Jahowa sihaholongi hapintoron, tapi na magigi bani panrampokon ampa na masambor. Sai berehononku do upah bani sidea sintong-sintong, Anjaha bahenonku do padan sisadokah ni dokahni bani sidea. Tarbarita do ginompar ni sidea i tongah-tongah ni sipajubegu-begu, sonai anak ni sidea i tongah-tongah ni bangsa-bangsa. Sagala na mangidah sidea, botohonni ma, bangsa na pinasu-pasu ni Jahowa do sidea. Ai ma jenges ni barita malas ni uhur hubanta bani panorang on. Horas hubanta ganupan. Syalom. Nah, do bapa, malas do tong uhur ni age lang dihut inang ijon. Malas uhur nasiam. Halani seksi inang sonari mangadongkon partumpuan i GKPS Cipayung tene, malas ni uhur ma banta haganupan ai. Dear Bapa Inang, ondos do banta bani panorang on topik mingguanta, mambaritahon tahun paridop ni uhuran ni Jahowa. Na ihubungkon ma ai hubani Minggu Trinitas bani panorang on. Nasiam hasoman, bani Minggu Trinitas on domma idah hita sonaha jumpahta holong na banggal. Marhiteihon ni Naibata hadir sebagai pencipta, Jesus Kristus na dob paluahkon hita, dan juga Tonduy Napansing na iberengkon laho mangurupi, mampargogohi hita haganupan, semakin mengenal karya Allah yang sungguh luar biasa tene. Halani ai bani Minggu Trinitas on ma na irayahon hita, na ijanari domma idai hita haganupan pambahenan ni Jahowa, bahkan Tonduyni pe domma ibere banta na laho mambere gogoh. Nah, hita haganupan, anggo ipareksa hita humbani bindu 61 on, masuk ma on bahagian sanggah bangsa Israel domma luar hun hubuangan Babel. Berarti sanggah ibagas pembuangan, pasti ada harapan bagi mereka, ya, tigan domma luar hunjon. Kapan boleh keluar hun habuangan? Jadi sonari domma maluah sidea. Mereka sudah kembali ke Jerusalem. Maka dob sidas sidea i Jerusalem, mereka ingin membangun kembali bait Allah yang sudah runtuh. Na itadingkon sidea na sendokah. Tapi on do hal na menarik na ijumpahkon hanami, Bapa Inang, ketika mereka sampai di Jerusalem, lang lupa hape sidea parlobei hubani Tuhan Jahowa na dob paluahkon humbani pembuangan ai. Kan gati do halak lupa, domma ipaluah, tapi lupa humbani na paluahkon. Tapi hari ini mereka, ipaondos hubanta bani panorang on, kita diingatkan bahwa mereka tidak lupa sebenarnya. Sirsir do sidea laho pajongjongkon rumah Naibata. Artinya mereka mencari terlebih dahulu apa yang menjadi kebutuhan ni partonduyon ni sidea. Hansi pe bahat tantangan na ijumpahkon tene, tidak semudah yang mereka pikirkan juga. Das sidea holi i Jerusalem aman ma ai, salosei ma ai. Tidak, semua harus dimulai lagi dari nol. Bahkan mungkin ada saja di antara manusia, Bapa Inang, lebih memfokuskan, memprioritaskan dirinya daripada kepentingan bersama. On kan soal rumah panombahan kan milik bersama do on. Mungkin saja orang mangkatahon, holi ma gereja in, holi ma rumah Naibata, ai rumahta pe lape dong. Bisa saja seperti itu. Tapi ijon marsada ni uhur. Hansi pe dong tantangan-tantangan, hambatan na ijumpahkon sidea terhadap orang-orang yang berada di sekitar Jerusalem ai. Tapi haganupan ai lang mampakurangi semangat ni sidea, halani aha? Mereka sudah menerima haluahon na humbani Tuhan Naibata. Justru ai do bani panorang on, Bapa Inang, laho pestahononta. Orang-orang yang sudah diselamatkan, orang-orang yang sudah diberikan kuasa lewat pekerjaan Roh Kudus, marmalas ni uhur hita haganupan, laho mambaritahon tahun paridop ni uhuran ni Jahowa. On ma panorangni hubanta laho maningtingkon ai. Nasiam hasoman, tontu barita idop ni uhur, tahun paridop ni uhuran on sangat relevan sekali anggo bani panorang on buei hita na ibagas sitaronon banggal. Kalau hari ini kita banyak mengalami pergumulan hebat, sedang berkabung, hati kita sedang remuk, kita sedang di dalam tawanan, hata ni Tuhan on ma topat bani panorang on, laho mambere semangat use. Mamberehon semangat na baru hubanta, ase boi semakin idalani hita goluhta bani panorang on. Tapi adong dua hal na ipareksa hanami bani ayat na parlobei. Na parlobei sonon. Memang ini martudu-tudu hubani Jesaya do na ipilih Naibata, na iminaki Jahowa, mambaritahon ai ma tahun paridop ni uhuran in, membawa kelepasan. Tapi on hape, dob si Jesus hadir di tengah-tengah dunia, anggo ibasa hita humbani Lukas, ayat on do homa na iangkat Jesus na gabe ambilanni. Berarti Yesus mau mengatakan, "Aku akan membawa haluahon, aku akan melepaskan nasiam, aku akan memberikan penghiburan hubani nasiam." Berarti boi dua tene. Boi do hita na ipilih Naibata bani panorang on, bahkan ternyata digenapi holi bani Jesus Kristus na mambere haluahon. Nasiam hasoman, ra do lupa hita da. Buei do namin halak na i sekelilingta sangat butuh pertolongan. Ra do lupa hita, ada banyak orang-orang di sekitar kita yang memang saat ini sedang hatinya remuk. Ra do lupa hita ijai. Karena apa? Kita selalu membandingkan dengan dirita sandiri. Age songon on ma kenari lawe dongkon pembinaan majelis kan. Ra do lupa hita bahwa kuria seharusnya mendukung, menopang bahwasani majelis laho. Ra do, ah, pita majelis do ai, lang urusanta ai. Nah, do hita mangidah haganupan, itu adalah keterlibatan kita juga diharapkan. Na laho mambere, tapi ra do sonai, ah, lang bagianta ai. Nah, ijon ma na gati lupa hita. Hape isobut bani teks ni ambilanta on, bahwa ketika kita domma isorapi Tonduy Napansing, itu yang akan membawa perubahan. Adong piga-piga perubahan na luar biasa. Na pertama nongkan ai adong isobut abuan gantih ni sortali. Kan iberekkon do sortali gantih ni abuan. Bisani abu, kan adong do rabu-abu hita. Rabu-abu imakna hita sebagai aha do ge hinan? Ya, lang hape manongtong na laho salpu do haganupan, pusok ni uhur tading bah hape haganupan. Ternyata itu diganti menjadi suatu kehidupan. Suatu yang fana itu akan diganti menjadi kekekalan. Lewat kehadiran Kristus nongkan ai, bahkan domma inangkon Tonduy Napansing ai hubanta. Bahkan isobut kain berkabung itu berubah menjadi puji-pujian, bahkan semangat yang sudah pudar berubah menjadi semangat na baru age hubanta haganupan. Tapi adong kata kunci ijai adalah bahwa barita malas ni uhur ai iboban hubani sahalak na ibagas Tonduy ni Jahowa na sogop bani. Domma dong Tonduy ai banta, inang, bapa. Adong sada turi-turian sonon. Jadi harangan adong ma sada kelinci. Aha do bahasa Simalungun ni kelinci? Aha do bahasa Simalungun ni kelinci? Anggo bahasa Inggris pasti boto kan? Tapi bahasa Simalungun ni? Sebelah kanan ma lobei. Bahasa Simalungun ni kelinci. Apodi. Marmut. Ai do bahasa Simalungun ni? Nah. Ijon ma horja ni Tonduy ai. Age lang sarupa pakat, tapi uhurta ai, ai do ai. Nah, do ai kan? Ijai do horja ni Tonduy ai. Jadi dong ma sada kelinci, hape pake ma bahasa kelinci, sisada hita. Jadi sanggah ibagas harangan on lang adong hasonangan bani. Lalap gobir bani goluhni, mabiar torus. Mallak halani sekeliling ni bahat tumang serigala. Ah, serigala, aha use? Serigala. Baliang harangan. Age marbeda on, tapi sada tonduy hita, marsiarusan do hita pasal ai. Ya kan? Lang adong hasonangan bani. Sanggah mardalan pe dia, tidak ada ketenangan dalam dirinya. Jadi dong ma halak na marholong ni uhur bani, ai holong ma ate kelinci on. Jadi roh ma bani, ai naha do pangahapmu sadokah on? Ai tongon do ai bapa, lang adong hasonangan bangku goluh on. Huja pe au tidak ada ketenangan bagiku, modom pe au susah sekali. Karena saya selalu dihantui dengan rasa ketakutan. Jadi roh ma sahalak on mangkatahon, anggo nai aha pangindoanmu nini. Baen ham ma jadi serigala nini. Ai ma pangindoanni. Dengan harapan ase lang be mabiar ia bani. Tongon diber ma ia jadi serigala. Pertama megah ma pangahapni. Dan dia mulai masuk ke dalam kumpulan ni serigala. Alani bahat odoran ni serigala, dia mencoba masuk ke situ. Tapi sanggah mallangkah pe, naheni lalap pe songon na hitir-hitir. Hitir-hitir tong pangahapni. Padahal dia sudah menjadi mardalan. Bahkan sanggah marsitapan panonggor pe, mintor hurleh do tong sonon. Gobir tong bani, lang asi on. Kusiai borngin, ijumpahkonni muse na mangurupi ai. Au ge sonai do ham jadi serigala, lang asi on. Angke pe do manjadi serigala tong do au ibagas ha? Baen ham ma au jadi harimau nini. Harimau bahasa Simalungun ni au se. Anggo au begu ai mintor botoh do hita tene. Tongon ibaen ma ia gabe begu. Dengan harapan anggo serigala ai pe jongjong honsi au mabiar ma ai. Tapi ketika dia melihat kumpulan serigala, dia mau mencoba masuk use, lambin roh lambin lang mampu ni ia, age nai lang asi tongon. Padahal dia sudah menjadi begu. Anggo boi pe ibaen pe martinggi lai, sedo mungkin bisa saja ada peluang untuk menang dompak harimau nongkan ai. Tapi dia tidak berani terus untuk melangkahkan kaki karena masih ada terus ketakutan dalam dirinya. Aha na sihol sobuton nami bapa inang, ulang-ulang sonai do goluhta on. Ihatahon hita, aku sudah dipenuhi oleh Roh Tuhan. Aku sudah diubahkan. Aku sudah mengalami transformasi dalam diriku. Tapi mandalani goluh on lalap mabiar hita. Memandang orang lain juga kita tidak berani. Ketika dalam pergumulan juga kita tetap sering terjatuh. Lang adong hamubahon, hape hita do mangkatahon, i pesta on i Kristus sudah menang, Kristus sudah memberikan tonduni hubakku, mambere margogo au, bahkan torang isobut ai bani 2 Timotius 1 ayat 7, sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih, dan kedamaian. Tapi lalap gobir, anggo sonai. Naha do tongon hita. Ulang-ulang pengakuanta do tondui ai dong banta, tapi bani hataridahanni lalap gobir hita. Gobir pe hita bapa inang? Nasiam orang tua nami na dob lansia, aha ma hal na paling ihabiari nasiam bani goluh on? Aha ma hal na paling ihabiari nasiam? Anggo mate dos do hita. Dos mabiar do hita haganupan. Halani jelas do ai kan, siapa na laho surga nini, ise laho surga, ganup do laho hu, ise na parlobei nini. Marsipalobean. Apa yang paling kita takutkan sonari bapa inang? Parduitan bisa jadi. Aha do ise na paling habiar hita. Tapi bani teks ni ambilanta domma isobut ai age bani ambilan partonggoan, kita kadang mengalami bage-bage penderitaan, tapi penderitaan na somal do ai, na hal biasa do ai. Tapi bani panorang on ipondos hubanta i pesta on hita bahwa ada tiga pribadi yang sehakikat laho mampargogoi hita lewat Allah, Yesus, dan Tonduy Napansing membuat kita bertahan. Bahkan bukan hanya bertahan, tapi berkembang, hidup manggoluh use hita. Jadi lang hita bertahan, kadang do halak pori marporang age, hita bertahan dassa. Tidak hanya bertahan. Orang-orang yang domma isorapi Tonduy, dia akan mampu juga bangkit melawan. Ai do na ibere hubanta bani panorang on. Jadi, halak-halak na sisonai do nini teks ni ambilanta on, boi isobut gabe hayu hapintoron. Orang-orang yang sudah diubahkan, halak na dob isorapi Tonduy Napansing, ai do na isobut ijon adalah targoran sidea hayu hapintoron. Memang bani terjemahan Bibel na baru, isobut ijai adalah pohon terbantin. Dalam bahasa Indonesia juga ipake adong pohon terbantin. Jadi anggo hayu on kan, dia boi do mengakar on humbani 45 sampai 60 meter hu toru. Hape ganjang ni paling tinggi, anggo lang salah ada beberapa pendapat, adong mangkatahon 25, adong 30. Tapi keputusannya lebih tinggi, lebih dalam akarnya dari pohonnya. Kira-kira anggo pondasi rumah nai do, lang pala raso nai itu nih. Anggo pondasi rumah, otik do hu toru, pasti ganjangan do hu atas. Tapi teks ni ambilanta on menarik. Tapi ini adalah sebagai gambaran do sebenarnya. Gambaran kiasan orang-orang yang teguh, yang kuat, yang tidak akan digoncangkan oleh badai. Bahkan musim berganti sekalipun, dia tetap mampu bertahan. Halani bahat do halak sonari akarni etek-etek, ijin roh logo mintor marumbak. Tapi anggo hayu on isobut adalah sebagai hayu hapintoron. na sinuan gabe isobut ma ai hayu ni Jahowa. Anggo isobut berarti hayu ni Jahowa, Jahowa do na manuan, Jahowa do na mamupuk, Jahowa do simadasi, dan Jahowa yang akan menjadikan ini menjadi berkat, jangkang dipilih kita laho mambaringtingkon barita malas ni uhur ai. Halani hayu-hayu pintoron do hita. Marihutkon ai do homa adong perubahan na terjadi, dob konsi ondos-ondos ambilan ai hubani haganupan halak na marosak uhur nongkan ai, mereka akan diubahkan nini, bahkan adong ma perubahan status ijai. Anggo na sadokah on sidea iodoh-odoh, dan pada akhirnya mereka memberitakan hal on ai, ada perubahan, tapi lang gabe hita mangodoh-odoh, lang ai kebalikanni. Tapi isobut bani teks ni ambilanta on, yang selama ini bertindak tidak adil, justru itu yang akan melayani kita, ai do nini. Tapi on kan kiasan, gambaran do on. Tapi pada akhirnya, kemenangan bagi setiap orang-orang yang hidup atas penebusan Kristus, anggo penghakiman ai maningon terjadi do. Halani ai Bapa inang hita ganupan na hargai lobei-lobei ni Tuhan Jahowa, igoran ma hita gabe imam. Isobut ma hita nongkan ai age bani onom ai kan, goranon do malim ni Jahowa, siparugas bani Naibatanta. Na maningon maningtingkon haluahon, mambaritahon. Jadi kehadiranta ulang be mambahen pusok ni uhur hasoman be namin. Membawa pembebasanlah kehadiran kita. Mambere malas ni uhur ma kehadiranta. Ulang lambin manambah. Tapi ketika kita hadir, boan hita luar biasa nongkan ai. Semua anggo ikaitkon hita humbani tahun Yobel, bukan hanya hutang mereka dihapuskan. Bukan hanya budak itu yang dilepaskan, tidak. Bahkan pinahan pe diberikan kesempatan untuk merasakan hasil jerih payah mereka. Berarti betul-betul memerdekahon ma. Makanya anggo iboan hita barita malas ni uhur, ulang pe hita pasonang-sonang pinggol. Apalagi pailong-ilongkon. Kan ra do pailong-ilongkon. Ah, sodap do baru mardalani nami hunjan bah. Adong ijon, adong ijon, ijon. Ah, mebok kam. Ya, hape lang tarboan ini. Ah, artini boi do ipatugah haganupan, tapi ah, mebok kam nini. Jadi ijon lang pe hita, memang barita malas ni uhur ai memang benar-benar melepaskan lah. Benar-benar merubah lah. Songon nongkan ai duka ai nongkan ai berubah menjadi suka, pujian. Bahkan abuan nongkan ai menjadi sortali hagoluhan. Tidak ada lagi kepanaan, kekekalan yang ada, kemuliaan yang ada. Maka boi ma das hubani ayat 9 ai, targoran ma haganupan ai, tarbarita ma ginompar ni sidea i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu nini, sagala na mangidah sidea ibotohni ma, bangsa na pinasu-pasu ni Jahowa do sidea. On do homa na sihol baritahononta, Bapa Inang. Kita harus sadar, kita ini orang-orang diberkati Tuhan. Sadar do hita ai? Na ipasu-pasu Tuhan do hita on. Targoran do hita na ipasu-pasu ni Tuhan. Anggo isobut na ipasu-pasu, jangan terus keluh kesah nang keluar humbani pamanganta on. Halani anggo keluh kesah ai, idokter do hita semakin melemah. Tapi sadari, aku orang diberkati Tuhan. Bahkan anggo idah hita bani ambilan partongahan luar biasa sekali. Paulus mangkatahon ai, marmalas ni uhur ma nasiam anggo madabuh bagas bagi ni par, bahkan dalam penderitaan sekalipun ai malas ni uhur do bangku. Halani pasu-pasu Tuhan do pasal ai. Jadi, ampe ma hata on hubanta bani panorang on, kehadiran kita jangan melemahkan. Memberi semangat, memberi semangat ma bani hasomanta na legan. Paluahkon ma, tongon-tongon paluahkon ma. Lang pe hita pamalas-malaskon pinggol ge, tapi hadirlah merubah. Ai do tanggung jawab ni na isorapi Tonduy Napansing. Tangkas ibotoh hita buah-buah ni Tonduy. Sabar, aha do deba ge. Anggo manggoran ai pe lang ibotoh hita, apalagi mangkorjahon. Ah, maningon taridah ma ai, Bapa Inang. Buah ni Tonduy ai marhorja ibagas dirinta. Karena kita mau diutus, ketika Yesaya pada saat itu diutus, malas uhurta, diutus do hita gabe siparbagianan, laho mambaritahon malas ni uhur. Halani ai nuhur nami adong tolu bagian na porlu ondos banta. Na pertama nongkan ai sadari bahwa Roh Tuhan ada pada kita. Monang do Naibata ai. Monang do Tonduy ai mampargogohi hita. Dia tidak akan lemah. Maka kita akan dimenangkan bersama-sama dengan Tuhan. Na paduahon adalah, jadilah pembawa pembebasan. Ulang membawa penderitaan hubani hasoman na legan. Ulang lambin maruntol halak halani hita. Tapi memang berikanlah kelegaan bagi orang-orang di sekitar kita. Na parpudi, jonam ma tongon firman ai mengakar songon pohon terbanten nongkan ai. Kokoh, teguh. Age badai aha na roh mandorab hita. Ai ma barita malas ni uhur hubanta bani panorang on, baritahon hita ma ai marhiteihon ni goluhta yang diberkati oleh Tuhan. Martonggo ma hita. Tuhan Jahowa Bapa nami na i surga. Tarima kasih Bamu tongon Tuhan, domma ampei hataMu marhiteihon ni ipaingat Ham hanami, na isorapi Tonduy do hanami haganupan. Ipilih Ham hanami tongon Tuhan laho mambaningtingkon, mambaritahon, ai ma tahun paridop ni uhuran in. Jadilah kami menjadi pembebas i tongah-tongah ni kehidupan kami. Mambaritahon haluahon in marhiteihon ni goluh nami, parsahap nami, pangabak nami. Ase ulang be tongon Tuhan, gabe partolsuan hanami hubani halak na mabuei. Tarima kasih Bamu Tuhan, marhiteihon ni hataMu. Bapa, bani panorang on martonggo hanami hubani haganupan orang tua nami na dob lansia, inang nomi sonai age na tading maetek. Ipondos hanami sidea hu Bamu tongon Tuhan. Ibagas hagalekon ni sidea, ibagas kesendirian mereka. Roh do hape Ham mangapoh marhiteihon ni hanami. Ase pake Ham hanami tongon-tongon haganupan na laho maningtingkon homa barita malas ni uhur hubani sidea. Ase margogoh sidea Bapa, ase ulang putus pangarapan sidea. Ase pake Ham homa hanami na boi mangkasomani orang tua nami na dob lansia. Ase ulang homa ikeskon hanami sidea Bapa, orang tua nami na dob lansia. Tapi hadir Ham marhiteihon hanami, mambere semangat gogoh hubani sidea. Bapa, anggo bani panorang on pe homa buei kuriaMu ibagas kesulitan ibani perekonomian, bahkan kehidupan rumah tangga, bahkan pasal niombah, masa depan ni niombah, sagur hu Bamu do goluh nami. Ase songon hayu hapintoron in ma tongon hanami Bapa. Age sonaha borat ni sipanturunon nami, tapi Tonduy in do mampargogohi mangajari hanami. Ase boi tetap jongjong hanami bagas hasintongan in, lang mandoli hanami, tapi kami akan tetap berbuah, karena kami akan terus mencari kebenaran firman Tuhan. Jumpah nami ma tongon Bapa panotap in. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, martonggo hanami hubani hasoman nami, orang tua nami tongon Bapa, na ibagas proses pemulihan bani panorang on. Hubani Bapa Paber Simarmata, hubani Inang Adelina boru Sirait, Bapa Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Emeritus Dolok Sen Sitopu, Bapa Saud Sitompul, Inang Risna Saragi, sonai age hubani Brina Damanik, niombah ni kuriaMu tongon Tuhan na baru salosei pasca operasi. Haganupan on Bapa, mangelek hanami hu Bamu, na hinaholongan ni uhur nami on. Bere Ham panotap hubani sidea. Bere Ham homa tenger ni uhur haporsayaon pitah hu Bamu. Sehingga dalam pengharapan itu tongon Tuhan, mereka boleh mengkonsumsi segala obat untuk mendatangkan kesembuhan. Ulang mandoli sidea Bapa ibagas parnaboritan on. Tapi Tuhan yang terus angkat mereka, memberikan keyakinan bagi mereka. Age pe galek angkulani itu akan Tuhan pulihkan juga, Tuhan sembuhkan, bahkan hati, jiwa, dan rohnya juga, ya Bapa. Pos do uhur nami pasal ai. Age hubani orang tua nami tongon Bapa, ai ma hubani orang tua ni Inang Erisnawati Purba, sonai age Inang Sintua, orang tua Inang Sintua Benny Manria, i ma Inang Samina Saragih, na ibagas na parnaboriton do bani panorang on. Sonai age hubani orang tua ni Bapa Rikki Silitonga, na sonari pe tongon Tuhan masih irawat i rumah sakit. Bapa, itonggohon hanami Inang Samina Saragih, sonai age Inang pe boru Pangaribuan on. Pitah hu bagas tanganMu, idop ma uhurMu Bapa, ase aha pe tongon Tuhan na gabe sininta ni uhurMu dompak sidea. Bere Ham homa tenger ni uhur hubani orang tua nami on, ase keselamatan yang sudah Tuhan limpahkan mereka bisa hidupi, sehingga lang adong hagubiron bani sidea pe tongon Tuhan, mereka akan yakin bahwa keselamatan itu adalah menjadi milik kami. Ipondos hanami ma orang tua nami. Tapi ketika Tuhan masih izinkan, bere Ham homa kesembuhan hubani sidea Bapa, pargogohi Ham sidea haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, age hubani kuriaMu, lang marnaloja hanami manonggohon hubani piga-piga kuriaMu na mangkasiholhon keturunan Bapa. Tuhan, dalam proses penantian on, urupi Ham sidea, hasomani Ham sidea tongon Tuhan. Berikan roh kesabaran bagi mereka. Bahkan roh hikmat juga untuk melakukan apa yang selayaknya mereka lakukan. Sehingga apa pun yang mereka nantikan hari ini Bapa, semuanya akan indah pada waktunya. Tapi biarlah on ma barita malas ni uhur ai hubannami tongon Tuhan. Ase ampe ma hata on hubani haganupan hasoman nami. Semakin margogoh ma tongon sidea, bahkan mereka akan menerima kabar sukacita ai. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa. On ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami pitah marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambere na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kasih-Mu, namun ku Bapa inang hita ganupan, sonari masuk ma hita hubani kebaktian horja banggal na mapansing. Ase dear pasirsir hita ma dirita, riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus, na mangankon dagingku anjaha na manginum darohku, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, anjaha papuhoonku do ia bani ari parpudi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus, Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tondimu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 323, bait 1 pakon bait 2. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita do sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa halani panlanggaronta. Bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirita sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhan, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardousa Ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata. Anjaha patut hona uhum Ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dousamu ai. Anjaha tongon do ipindo Ham sonari maluah humbani dousamu ai. Tongon do. Ihaporsayai Ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on paluahkon pardousa. Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop Ham, mamorsan janah manasap dousamu, ihaporsayai Ham do. Ihaporsayai Ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai Ham do. Ra do Ham mangkagoluhkon hasasapan ni dousa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu. Marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru, ra do Ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu. Ra do Ham manasap dousa ni hasoman na mardousa hubamu. Ra do Ham. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dousanta, dousa dompak Tuhan Naibata. Dousa dompak keluarga ampa hasoman. Dousa dompak ganup na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami pardousa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei panlanggaron nami bani hatamu. Na talup do hona uhum hanami sonari pakon magira, porini baloskon Ham romban hubani dousa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu mangkopkop hanami. Ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu, maidop ma uhurmu bannami. Jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dousa nami. Bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dousa, pakon mangkorjahon romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluh nami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousa nami songon panasap nami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon ni sadokah ni dokahni. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dousa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam, anjaha mangunsagakkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap ma hita mangkatahon amen. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding use hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100, bait 1 pakon 4. Anggo sonai paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingKu do on, na binerehon manghophop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on, marhitei darohKu na niduruskon manghophop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Amen. Bani kuria, ase iontang hanami, riap ma hita jongjong. Ihatahon Tuhan Jesus Kristus ma: Jalo ham ma, anjaha pangan ham ma. Dagingku do on, na binarekkon mangkopkop nasiam. Pangan nasiam ma. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, irik ihatahon: Ihatahon Tuhan Jesus Kristus ma, jalo ham ma anjaha minum ham ma, darohku do in, na niduruskon mangkopkop nasiam. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam mangkaporsayaisi, ase bani nasiam ma hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjah bennami, tarima kasih ma hatohonon nami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Tuhan Naibata, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani panramotionMu bani kuriaMu i dunia on. Marmalas ni uhur do hanami halani domma ipataridahkon Ham hadirion pakon idop ni uhurMu bannami. Ham do na manompa, mambere hasasapan ni dosa, pakon mambobai sagala na porsaya hu Bamu mardalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Halani ai mangelek ma hanami hu Bamu. Tompa janah pabayu Ham ma hanami marhitei kuasa ni TondiMu in, ase tubuh hanami paduahalihon, janah totap margogoh, laho mangkagoluhkon holong ni ateMu na dob ondos bannami. Urupi Ham hanami manlawan musuh pakon hisap-hisap ni daging nami, ase boi ipataridahkon hanami, na dob tongon-tongon do hanami gabe anakMu. Balosi Ham ma hanami ibagas idop pakon holong ni ateMu. Amen. Misir ma nasiam. Ingat nasiam ma, Isuruh Jahowa do hita mangambilankon Ambilan na Madear bani halak na madoyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma banta ganupan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Haleluya, ku memuji-Mu Tuhan, karena kasih-Mu tak berkesudahan. Biarlah bernafas memuji Sang Raja, di atas gunung dan di bawah.